Je m'appelle Mohamed Al-Hassan Bousso. Quand on parle arabe, on dit Mohamed Al-Hassan Bousso. Mais dans nos langues africaines, nous avons une mauvaise prononciation des autres langues qui ne sont pas les miennes, comme l'arabe et le français. Mohamed devient chez nous Mamadou. Al-Hassan devient Al-Hassan. C'est pourquoi dans mes papiers, il y a Mamadou Al-Hassan. Parce que celui qui avait enregistré mon nom de naissance n'était pas en arabe. Donc il n'avait pas les possibilités ou quand même, il ne pouvait pas écrire Mohamed. Et souvent même quand on dit Mohamed, on ajoute ou après on dit Mohamedou. C'est que nous sommes africains. Je m'appelle Mamadou Al-Hassan Bousso, je suis sénégalais. Hier, j'avais averti qu'il est très difficile de parler des tajwid ou en ce qui concerne le Coran, vu les terminologies, très difficile à préciser en français. D'ailleurs, en français, on ne fait que qualifier, on ne nomme pas. Et en arabe, après le dialectique, en langue dialectique, déjà il y a des noms établis et qu'on peut utiliser pour parler des tajwid. C'est pourquoi je vais essayer de parler en arabe et de simplifier cet arabe. Je sais que c'est un peu difficile, surtout pour une personne née arabe et vivant en France. Mais dans tous les cas, je vais essayer. Alhamdulillah, Rabbil Alameen, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin, Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. وددت أي في هذه الجلسة أن نبين أهمية اللغة العربية لمعرفة القرآن الكريم، وهذا أمر بدهي جدا بحيث أن القرآن الكريم نزل باللغة العربية، ولا يمكن لأحد أن ينطق اللغة العربية أو القرآن بأفضل مما ينطق به العرب أنفسهم، ولا يمكن لأحد أن يفهم اللغة العربية أحسن مما يفهمه العرب أنفسهم، ولا يمكن لأحد أن يهتدي إلى أسرار القرآن أكثر مما يهتدي إليه العرب أنفسهم. فهذا أمر واضح جدا، وسبب ذلك أن الله سبحانه وتعالى الذي جعل من آياته اختلاف ألسنتكم وألوانكم اختار اللسان العربي لكلامه الأخير إلى البشرية، فكانت للعربية مزية من هذه الناحية وليس مزية من حيث الأفعال ومن حيث الأسماء ومن حيث الحروف، وهذا شيء يدعيه كثير من الناس وهو غير موجود. قبل أيام كان هناك يوم للغة العربية، وقد دأب الذين يكتبون على وسائل الاجتماعية الفيسبوك وغيره بأن يقولوا بأن اللغة العربية تحتوي على 12 مليون مفردة. انتبهوا جيدا، وقد دأب كثير من الذين يكتبون في الوسائل الاجتماعية أو يكتبون في الصحف أو في المجلات أو يظهرون حتى في القنوات التلفزيونية
ويقولون بأن اللغة العربية تحتوي على أكثر من 12 مليون كلمة، وهذا كلام ليس فقط مغالطة بل شيء من الجنون. ذلك لأن أوسع قاموس le plus riche dictionnaire arabe هو تاج العروس للزبيدي، وليس فيه إلا 11,978 جذرا لغويا. Il n'y a que 11,978 racines. أنت تحاول أن تقارن بين 12 مليون و 12,000. الفرق كبير جدا، الفرق يصل إلى 1,000. فما الذي حدث؟ هو أن علماء اللغة فرزوا تاج العروس وأخرجوا كل مفردة من باب الألف، من باب الباء وباب الجيم وباب الراء إلى آخر الحروف. وأعود أفسر هنا شوية لما أقول باب، وهو يختلف عن الباب الذي نعرفه في العادة. هم يقولون فصل الألف، باب الألف، أي أو باب الهمزة، أي الكلمات التي تنتهي بالهمزة، مثل جاء، برأ، هكذا. يقولون باب الهمزة فصل الألف همزة، باب الهمزة فصل الجيم جاء، باب الهمزة فصل الراء إلى أن تنتهي الحروف، ثم باب الباء فصل الهمزة، باب الباء فصل الجيم، باب الباء فصل الصاد إلى أن تنتهي الحروف، وهكذا. وعندك 28 مضروب في 28 يعود إلى 28 أوكاري، هذا يعطيك عدد الفصول الموجودة في هذا الكتاب. وبعد ذلك فرزوا، وهناك أشياء غير موجودة، يمكن أن يوجد باب الصاد فصل الصاد غير موجود مثلا، والموجود هناك يصل إلى 11,978، c'est-à-dire 12,022 à peu près، أو 12. أنت تعلم هذا، وتعلم أن إنسانا آخر يقول بأن الكلمات العربية تصل إلى 12 مليون، وهذا غير صحيح، بل قد يكون صحيحا لأن المعدودين مختلفين. هؤلاء عدوا الجذور لراس، وهؤلاء عدوا الكلمات، والكلمات لا يمكن عدها، نحن لا نستطيع أن نعد. نقول الآن اللغة الفرنسية تصل لراس سي أبوبري كالك 13,000، وبالعربية ذكرنا بأن هذا أكبر قاموس موجود في اللغة العربية وفيها هذا العدد الذي ذكرنا. ومع ذلك فإن اللغة العربية تشتمل على أسرار وجمال ومتانة لا يكاد، لا نقول لا يمكن، لكن لا يكاد يتوفر في لغة أخرى. ولذلك اختارها الله سبحانه وتعالى، وقال ربنا في سورة الأنعام: الله أعلم حيث يجعل رسالاته، أو حيث يجعل رسالته في قراءة حفص وابن كثير. ما دام الله سبحانه وتعالى هو الذي خلق
هذه اللغات كلها واختار هذه اللغة وأنزل فيها القرآن وقال بأنه أعلم حيث يجعل رسالته فما علينا إلا القبول والتسليم. فمن أراد أن يناقش بأن الله يفهم لغة كذا كان يمكن أن ينزل في كذا، فلأنه لا يؤمن بالله. فمن آمن بالله آمن بأن الله تخير اللغة العربية وأنزل فيها قرآنه، وعلى الناس جميعا أن يخضعوا لاختياره سبحانه وتعالى. ومعنى ذلك هو علم خاص لله سبحانه وتعالى، وإلا فجميع اللغات العربية والروسية والتاميلية والبمبرية والبرتغالية، فجميع اللغات سواء، لأنها تتألف من أسماء وأفعال وحروف. فجميع اللغات يمكن أن تسبح الله فيها، وجميع اللغات يمكن للإنسان أن يكفر الله فيها، فجميع اللغات يمكن أن تقول فيها كلاما جميلا، وجميع اللغات يمكن أن يقول الإنسان فيها كلاما قبيحا. يمكن أن يسر الإنسان بكلامك بأية لغة، ويمكن أن يغضب، ويمكن أن تعبر عن كل شيء رأيته وتعرفه في جميع اللغات. وفي هذه الحيثية فلا يوجد فضل لغة على لغة، وإنما فضل اللغة العربية في أن الله الذي يعلم هذه اللغات اختارها وأنزل القرآن فيها. فكما كان الصحابة والأنبياء والنبي وسلف الصالح والصالحون إلى يومنا هذا يسبحون الله باللغة العربية ويمجدونه ويعظمونه ويقرؤون القرآن باللغة العربية، وكذلك كان أبو لهب وأبو جهل وغيرهم من الكفار يقولون بأن لله ولد، وأن النبي ساحر، وأنه كذاب، وهذا كلام قبيح كما لا يخفى على أحد. ومثل ما يمكن أن تعبر في اللغة العربية يمكنك كذلك أن تعبر باللغات الأخرى، خيراً وخيراً، شراً أو شراً. فإذا انتهينا من هذه المقدمة، قبل أن أواصل أريد أن أسأل، هل كلامي مفهوم؟ واضح؟ Pour les femmes, c'est pas sûr, mais ici c'est bien. Les francophones. D'accord. Je disais que la langue arabe en tant que langue, c'est une langue comme toutes les autres langues. Il n'y a pas de différence. Toutes les langues sont composées de verbes et des noms et des prépositions. Que ce soit des langues européennes, asiatiques, africaines, des noirs, des blancs, des rouges, il n'y a pas de différence. Toutes les langues sont des langues. Et il y a quelques jours, il y avait une journée internationale de la langue arabe instaurée par les Nations Unies. Et les gens, surtout dans les réseaux sociaux, avaient l'habitude de dire que la langue arabe contient 12 millions de mots, soulignés mots. Et alors que le plus riche dictionnaire arabe, qui est Tajul Arous de Zabidi, ne contient que 11 978 racines, soulignées racines encore. Les premiers ont compté
mot comme unité, et les scientifiques ont compté racines, donc les deux ne sont pas mêmes. Et pour les mots, il est très difficile de compter les mots, puisqu'on ne sait pas. On ne peut compter que des racines. Et dans ce cas, la langue arabe est loin d'être la plus riche. Mais Dieu, subhanahu wa ta'ala, avec sa science inqualifiable, dit dans Sourate Ar-Rum, il fait partie de ces grands signes la différence, disons la diversité de vos langues et de vos couleurs. Et parmi des milliers de langues du monde qu'on parle actuellement et qu'on parlait au moment de la descente du Coran, Dieu a choisi le Coran. De cette étendue, la langue arabe est la meilleure langue du monde. Puisque c'est la langue que Dieu a choisie pour sa dernière révélation à l'humanité. Dire qu'une langue contient de tels mots, c'est très aventureux. Puisque d'une racine, on peut en produire jusqu'à 18 formes et multiplier ces 18 par 11 978 ne donne pas le nombre exact qu'ils ont donné. J'avais expliqué en arabe comment on comptait. Je crois que ce n'est pas très important. C'était une simple clarification. Mais l'exponentialité s'arrête au niveau de 28 fois 28. Disons 28 au carré. Ça, ce sont des simples probabilités puisqu'il y a des formes qui n'existent pas. Les Arabes avaient un cercle et au début, avec les mots trilogiques, on faisait une triangle, on met dja, ba, da, aux angles. On dit dja, ba, da, ça n'existe pas. Ba, dja, da, oui, ça existe, ou minhul bijad. Ba, da, dja, oui, ça existe. Donc, quand on fait une triangle, au sommet, une lettre, à gauche, sur la base, une autre lettre, à gauche, à droite, une autre lettre, et on alterne les tout, ça te donne 9 formes. Et ces formes, on voit la forme qui existe en arabe et qui n'existe pas. La forme qui existe, on dit une forme usuelle. La forme qui n'existe pas, on dit une forme inexistante ou éliminée. Donc quand on dit l'exponentialité de 28, c'est-à-dire 28 fois 28, 28 au carré, c'est qu'il y a beaucoup de formes qui ne sont pas utilisées. Dans tous les cas, les racines ne font pas 12 millions, c'est impossible. Il n'y a aucune langue du monde qui fait 12 millions. D'ailleurs, même moi, je me doute que si on réunissait toutes les racines des langues du monde, je crois que ça ne fera pas 12 millions. Ceci dit, nous, on ne peut pas intervenir dans le choix que Dieu a fait. Il a choisi la langue arabe. Dans Sourate Al-An'am, il a dit « Dieu sait là où il doit exprimer son message. »
Donc, il a choisi l'arabe et nous, en tant que musulmans, on a accepté. Mais il ne nous a pas interdit de parler nos langues. Il ne nous a pas interdit de l'invoquer dans nos langues. On est très libre de faire. Il n'a jamais demandé d'effacer d'autres langues ou de les laisser ou de les prohiber. Il n'y a rien. Mais pour s'exprimer, il l'a fait en arabe. Et c'est une langue sacrée de cette considération. ممكن نعود للعربية أظن تمام mais il faut préciser quelque chose. L'arabe en tant que langue a une phonétique comme le français a, comme un espagnol, comme toutes les langues. La phonétique, c'est tout d'abord, c'est ce que nous appelons, comme je disais hier, la terminologie, makharij al-huruf wa sifat. Cette lettre B se produit où? Donc il faut deux organes pour produire une lettre. Disons un son, un phonème. C'est ce que nous appelons phonétique. Et c'est exactement, sans plus ni moins, qu'on appelle tajwid. Parce qu'il y a des gens qui croient que tajwid, c'est une autre chose différente de la phonétique. En français, quelqu'un qui n'est pas français, quand il parle, tu sais que celui-là n'est pas français. Obligatoirement, il a un accent. Pourquoi? Puisqu'il ne produit pas les lettres, les phonèmes, comme le produit les Français. D'ailleurs, même en Suisse et en Parisien, souvent, il y a une différence. La différence ne se trouve pas dans la disposition des organes buccaux, non, non, non. C'est différence de production de ces phonèmes. En portugais ou en espagnol, on roule beaucoup les airs. Et en africain, a son accent particulier. D'ailleurs, il y a beaucoup des accents africains. Et les Arabes ont des problèmes d'arabe. Et si ceux-là quittent la France pour aller dans nos pays, ils auront l'accent. Donc, la phonétique est exactement ce qu'on appelle tajwid. Et tajwid en tant que tel, c'est un chapitre dans la lecture de la langue arabe. Puisque ce sont les linguistes qui ont fait sous tout ce qu'on appelle tajwid. D'ailleurs, Al-Khalil ibn Ahmed al-Farahidi, que je crois que tout le monde connaît, il est décédé à 170 Hijri, c'est lui qui a précisé tous les points de production des lettres arabes, des phonétiques arabes. Et le premier à parler de tajwid dans le Coran est mort après la mort de Khalil ibn Ahmad de 150 ans, un siècle presque et demi. Donc tajwid, juz'un min al-lughat al-arabiyya, wa laysa juz'an min at-tajwid. Au début, tout le monde était arabe. Tous les lecteurs du Coran étaient arabes. Puisque le Coran est descendu à Médine, là-bas il n'y avait que des Juifs et des Arabes, une très petite minorité juive. Donc c'était les Arabes qui étaient concernés, ils n'avaient pas le problème de production
de l'être. Il suffit que tu viennes, je lis et tu me répètes, et si tu fais des fautes, je corrige. Il n'y avait pas de théorie. Mais Khalil ibn Ahmad, a vu que avec les conquêtes islamiques, l'État islamique s'était beaucoup élargi. Il y avait beaucoup de nos Arabes, surtout les Persans, les Perses. Et cela prononçait l'arabe d'une manière très mauvaise. Et il faudrait qu'on établisse des règles de la production des lettres arabes, ba, c'est pas comme pa, alors que pa, ba, ma, ba, tout ça là, se produit presque des mêmes choses avec une différence. Il a qualifié tout ça dans ses études. Et ce qu'on appelle encore sifat al-huruf, lettre S en français s'appelle, comme on le sait, S. Mais en arabe, on a encore As. As, Sad, Wassil. Ainsi que T. En français, nous avons ta. En arabe, nous avons ta wa ta. Des mêmes lieux. C'est seulement les échos et autres accompagnants du mot qui font la différence. C'est plus de deux siècles que les linguistiques utilisent makharij al-huruf wa sifat. Alors que les Qurra qui lisaient le Coran en même temps ne s'occupaient pas de ça. C'est après, vers les Mahmoud et Samarkandi, que les Qurra ont commencé à s'intéresser à ce que font les linguistiques. Et pour protéger le Coran de toute déformation, ils ont introduit les deux. Et ils en ont mêlé des choses qui ne concernaient pas les linguistiques, comme Moudoud, Wal-Waqf ou Wal-Ibtida. C'est pourquoi même dans les livres, on faisait la différence entre le tajwid en tant que linguistique et le tajwid en tant que coranique. Ibn al-Jazari disait wa ba'da ma tuhsinu an tujawida la budda an ta'rifa waqfan wa ibtida. Puisque déjà tu as connu et tu comprends comment prononcer le Coran, on te dit, ou disons al waqf wa ibtida, là où tu dois t'arrêter puisque le sang est complet, là où tu ne dois pas t'arrêter puisque le sang est incomplet. Et là, le ma'rifat al-tajwid, pour comprendre al-tajwid, c'est-à-dire pour pouvoir lire le Coran exactement, il ne suffit pas simplement de comprendre le tajwid. Le tajwid, comme je vous ai dit, c'est un petit chapitre dans la langue arabe, dans la phonétique arabe. Mais il faut comprendre l'arabe en tant que langue. Il faut comprendre l'arabe en tant que langue. Dans l'Andalou, il y avait un homme extraordinaire qui s'appelle Abul Hassan al-Husri. J'insiste sur al-Husri parce que nous avons l'un de nos meilleurs lecteurs du Coran qui s'appelle Mahmoud Khalil al-Husari. Il y a une grande différence entre les deux. L'autre est décédé vers le 5e siècle
Egir, et celui-là est décédé en 1924, novembre 1980. Donc il y a une grande différence. Les deux ont dit Hou, mais le premier, l'Ossad, ont dit Housri. Al-Housri, alors que le récent Mahmoud Khalil Hussari, on dit Al-Hussari. Moi, je parle de Abul Hassan Al-Hussari. Ça fait presque 1000 ans qu'il est décédé. Abul Hassan, c'est un poète tout d'abord. Et pour vous dire qu'il n'y a aucun chanteur arabe, qu'il soit musulman ou chrétien, ou quel que soit sa religion, il n'existe pas un chanteur arabe qui n'a pas essayé de chanter là où dit « Alayla sabbi mata gaduhu » Tout, Umm Kulthoum, Ward al-Jazairi, Sabah, Samira, Tawfiq, tout ont chanté Allez le sabbi mataradou. Ce sont les poèmes d'Abu al-Hassan al-Husri. C'était un grand lecteur du Coran en même temps. Un vrai connaisseur de l'arabe et du Coran. Pour vous dire, pour les 7 ra'ats qui sont dans le Chatibi, il la lit, la totalité de Coran 1, la totalité de Coran 2, la totalité de Coran 3, jusqu'à 90 fois. Il a commencé à l'âge de 10 ans, il a terminé à l'âge de 20 ans. Il dit « Wa abda'u bil ashiyakh alladhina qara'tuha alayhim fa abda'u bil imam Abi Bakr » قرأت عليه السبعة 90 ختمة بدأت ابن عشر ثم أتممت في عشر. Il ne s'est pas arrêté encore. Il a continué à lire le Coran. Abu al-Hassan al-Husri, celui dont on parle, a dit que pour apprendre le Coran, simple Coran, il n'y a pas de problème. Tu peux avoir certaines connaissances de l'arabe ou au moins pouvoir lire l'arabe et essayer de comprendre le sens. Mais pour apprendre ra'at et tajwid, en tant que tajwid, il faut comprendre l'arabe. Il ne suffit pas de comprendre l'arabe quand on parle ou de pouvoir s'exprimer en arabe, mais savoir le mécanisme de l'arabe et le pourquoi. Et quand je lis le Coran, surat al-Fatiha, je dis sirat, il dit ihdina sirat al-mustaqim sirat al-ladhina an'amta alayhim. Tout le monde comprend, il n'y a pas de problème. Mais quand on dit sirat alladhina an'amta alayhim, il y aura des interrogations, mais il n'est pas dit alayhim, il dit alayhum. Et si je dis sirat alladhina an'amta alayhim ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, certains encore s'interrogent, alayhim, on ne l'entendait pas. Dans la telle mosquée, j'entends l'imam, tous les imams, j'entends dire Alayhim. Mais le plus frappant, quand je dis Ihdina sirata al-mustaqim sirata al-ladhina bissin, on dit que bon, il a des problèmes de prononcer le sad. Et alors que moi j'ai fait exprès pour lire sin, c'est ça que lit Umbul et que lit Ruwais. Ruwais ne lit jamais sirat bissad. Sirat, non. Sirat, abissi. Et que dire quand je dis Ihdina
Je ne dis pas ihdina si, je dis ihdina zirat al-mustaqim, zirat al-ladhina an'amta alayhum. Ça c'est khalaf. C'est ce qu'on appelle ishmam. C'est une lettre mélangée. J'ai pris sad, z, z et s, bon, disons s gonflé. J'ai réuni les deux, ce qu'on appelle ishmam. Celui qui l'entend la première fois s'interroge, mais ça c'est une lacune de prononciation de l'imam ou il a fait exprès. Peut-être c'est un lapsus. Mais à bien regarder, on trouve que celui qui a appris sin, c'est le vrai verbe du mot. Sin, l'accessoire. Le verbe asirat, c'est sin. Mais les sahabes ont écrit ça. Pourquoi? Parce que dans l'arabe, comme en français, lorsque Charles Pasqua a été le ministre de l'Intérieur ici, vous tous, vous remarquez son accent. Quand il dit gouvernement avec G après. Bon, supposons G, lui, il sait que c'était. Mais il disait gouvernement. Ça ne change rien, le mot est écrit de même manière, gouvernement comme tout le monde, appelé le R-C-N-E-M-E-T, mais commandant, tout le sait que c'est A-N-T, les autres disent commandant. Ça ne change rien, sirat, en arabe, c'est sin. Mais en arabe, quand il y a le ta, avec lettre S ou sot, lettre sin, certains tribus arabes, kabaïl, loli S, les autres loli sot, les autres loli ishmam. C'est ce que veut dire Abul Hassan al-Husri. Il dit laqad yadda'i ilm al-qira'ati ma'sharun. وباعهم في النحو أقصر من شبر وباعهم باعه هذا في النحو أقصر من شبر يقول إذا قيل له ما الفرق بين صقر الصقر لأن في حرف القاف من حروف الاستعلاء الصاد يقرأ بالسين وبالصاد وبالإشمام. Toutes les différences que tu vois dans le Coran, ce sont des différences de prononciation des tribus arabes qui existaient en ce moment. Parce que rappelez-vous qu'un jour, Omar ibn al-Khattab avait prié. Il s'est resté assis. Il y avait Hakim ibn Hizam qui est venu lui encore prier à haute voix. Il a lu surat al-Furqan. Omar l'a attendu. Terminé, la poignée comme ça. Il a dit que toi, tu as lu cette sourate d'une manière dont je n'ai jamais entendu, alors que moi, c'est le prophète lui-même qui m'a enseigné surat al-Furqan. Hakim ibn Hizam dit que moi encore, c'est lui qui m'a enseigné surat al-Furqan. C'est le prophète lui-même. Omar l'amène chez le prophète toujours, la main au cou, comme ça. Il a dit que je l'ai entendu lire le Coran d'une manière différente de celle que tu m'as enseignée. Le prophète lui a dit, laisse-le tout d'abord.
Il dit, Hakim, lit. Lorsqu'il a terminé, le prophète lui a dit que c'est ça. Le Coran a descendu comme ça. Il dit à Omar, lis-toi. Il lit d'une manière différente. Hein? Et pour savoir que Sourate al-Furqan, les différences qui existent, il y a deux mots là-bas. La ya wa yawma nahshuruhum. Ya an-nutakhadha min dunik. Ya fama tastati'una. Ya wa nunazzil al-Qur'an. Ya atul idafa qui existe là-bas. Ya araita. Ya ar-riyaha. Ya nushuran. Ya lima ta'muruna. يا ولم يقتروا يا وذرياتنا يا يضاعف له العذاب يا فيه مهانا يا سا mais la version n'a pas précisé là où étaient les différences entre Omar et Hakim ibn Hizam. Et lorsque Omar lui-même eut terminé de réciter sourate al-Furqan, le prophète lui a dit, lui encore, que c'est ça, que le Coran est descendu. C'est comme ça. Omar a dit que j'avais un peu de doute, puisque les deux versions sont différentes. Je ne sais pas comment ça peut être exact. Le Coran peut descendre de cette manière et de descendre encore de cette manière, alors que les deux sont différentes. Il dit que le prophète mettait sa main sur mes poitrines et le doute se dissipe. Il dit, Omar, il faut savoir que pour prononcer le Coran, comme c'est descendu que est très difficile puisque Dieu n'a pas choisi une dialecte arabe. Il a choisi la langue arabe, disons toute l'arabe. Je lui ai demandé de faciliter à mon umma. Il a permis de lire de deux manières. Je lui ai demandé de faciliter de plus. Il a permis trois. Je lui ai demandé encore, il a fait 4 jusqu'à 7. Il dit que tout suffise. Ce hadith, ce qui est très bizarre, malgré les différentes formes de ce hadith, tous les muhadithines sont d'accord qu'il est authentique. De Bukhari à Cheikh Al-Albani. Tous sont d'accord qu'il est authentique. Mais pour préciser le sens exact des hadiths, on a jusqu'à 42 interprétations. Ces 42, Abdelaziz Al-Qari, le premier recteur de la faculté des sciences coraniques, à Medinatul Munawwara, les a édités dans le premier numéro du journal de cette faculté. Et après, il y a eu 2 autres. Mais les plus plausibles, ce sont 2 interprétations, celui de le grand Mufassir Ar-Razi et de Ibn al-Jazari. Les 2 explications se trouvent dans le kitab An-Nashr fil Qira'at al-Ashr. Donc, ces différences dans la lecture du Coran dépendent premièrement de la nature de la langue arabe. En français, nous avons la lettre C. Si devant lui il y a O, il est K. S'il y a U, il est K. Mais s'il y a I,
il est sait, ainsi que E et Y. C'est très difficile de faire comprendre à quelqu'un d'autre ça. En français, nous n'avons pas harful jim, la lettre ja, mais en composant D, I, A, nous avons ja. Ça, c'est la nature de la langue arabe. Il est difficile de faire comprendre à quelqu'un d'autre. On n'a pas lettre ja, mais on peut prononcer ja. C'est très difficile. Et en français, on dit 10, 20, 30, 40, 50, 60. Mais après, on dit 60 et 10. On dit 80. On dit 80 et 10. Alors qu'on pourrait dire 70, 80, 90, comme les Suisses. C'est la nature. On ne demande pas à quelqu'un, aux Français, de le changer parce qu'ils s'en comprennent. En arabe encore, tout ce que vous entendez de différence, en réalité, il n'y a pas de différence. Ce qui existe, c'est ton ignorance. Partons maintenant. On dit « Alladhina walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirah ou wa bil akhirah » Oui, « bil akhirah » quand il le dit ici, on s'interroge. « Bil akhirah » je ne l'ai jamais entendu. Mais seulement aujourd'hui même, je crois que nous sommes 26 décembre 2019, vous allez au Liban et en Syrie, vous n'entendrez rien qu'à l'akhiré. Il ne peut pas prononcer le contraire. Il ne dit jamais au bil-akhira. Puisque c'est l'arabe et le Coran est l'arabe. Inna alladhina kafaru sawa'un alayhim ou alayhim anzartahum. Anzartahum ou anzartahum. Nous avons deux. Anzartahum, puisque nous avons deux A. Il y a qui prononce anzartahum. Le premier A, le deuxième devient un point mort. Anzartahum. On dit que l'imam, pareil que quand il dit « Anzartahum, walla aslamtum, walla aliyatuna », pareil que le deuxième « A », il ne le lit pas. Ou au moins, s'il passe un peu comme ça, il devient comme une petite voyelle. Non. Quraysh, la tribu auquel appartient le prophète, ne lise jamais le deuxième « Hamza ». Il dit « Anzartahum ». Il ne dit jamais « Anzartahum » comme « Hafs ». Non, il le lise comme « Warsh ». Mais trouver l'imam dire « Anzartahum » et tu as des doutes sur l'imam, non, l'imam n'a rien fait, rien n'est étonnant. Ce qui existe, c'est que tu ne connais pas la langue arabe. D'ailleurs ici, je veux parler d'une particularité. Dans toutes les langues du monde, je ne parle pas de l'arabe, on ne peut pas, ou quand même n'est pas souhaitable, ou au moins c'est assez lourd, de lire deux voyelles. On ne dit pas « aéroport » en français, on ne dit pas « a-e ». Et pourtant on a écrit « a-e ». On dit quoi ?« Aéroport ». Le premier on lit « a », le deuxième reste un peu « mort ». Mou comme ça, aéroport. On dit aéroport ou on dit aéroport? Qu'est-ce qu'on dit? Est-ce qu'on lit le E correctement comme il doit être prononcé? C'est comme ça qu'on appelle tasihil quand on lit à anzartahum. À anzartahum équivaut à aéroport. À anzartahum équivaut à aéroport. At-tashil,
presque c'est pour toutes les langues du monde. Il n'y a rien d'étonnant. Ce qui est étonnant, c'est que nous ne connaissons pas l'arabe. Am lam tunziruhum la yu'minun, yu'minun avec le hamza. On connaît que Warsh dit la yu'minun. D'ailleurs, ce n'est pas Warsh seulement. Il y a Abu Ja'far, il y a Soussi, il y a Hamza Silsaret. La yu'minun. Ici, je profite pour ceux qui connaissent, qui ont un peu quelque chose de tajwid, qu'après la voyelle alif, ya, waw, s'il y a hamza derrière, hamza qui a haraka. Ja'a, ji'a, su'a, on tire la voyelle plus que normale. Je crois que vous vous rappelez de ça. On dit waja'a minaqo, waja'a minaqsa. On tire, pourquoi? Mais s'il y a une autre lettre que Hamza, comme Nama, on ne tire pas. Kala, on ne tire pas. Falamma ja'a, on ne tire pas. Mais pourquoi? Parce que la prononciation arabe commence par la gorge. Ici, il y a six. Avec la langue, la participation de la langue à la production de la lettre, il y en a presque plus de 13. Et les lèvres. La lettre la plus lointaine, c'est Hamza. Et elle est plus lourde encore parmi toutes les lettres. Et pour pouvoir la prononcer, clairement, il faut tirer harf illa, harf al-mad, pour avoir la latitude normale de la prononcer. On sait, puisqu'il est lourd, quand on te demande de soulever 1 kilo, c'est pas la peine, tu fais comme ça. Mais on te demande 10 kilos, il faut faire comme ça. Hein? Donc, tirer ja'a équivaut à retrancher les manches. Ibn Barri l'a dit, Ibn Barri, le Marocain, il dit « Aw hamzatin li bu'diha wa thiqali »« Aw hamzatin li bu'diha wa thiqali wal khulfu an qaluna fil mufassil » Donc quand on parle de Hamza, Hamza est une lettre très lourde en arabe. Ibn Barri l'avait dit là-bas. Il dit Wal hamzu fi nutqi bihi takallufu fasahaluhu taratan wa hadafu wa abdaluhu harfa maddin mahda wa naqaluhu li sukuni rifda. Et les quatre façons d'élimination de Hamza qu'il a dit ici se produit dans toutes les langues, surtout nos langues africaines. Je vous donne un exemple. Moi, dans notre langue, nous, on ne prononce pas A qu'au début du mot. Nous n'avons pas A au milieu du mot, comme les Arabes. Et le français fait la même chose. On ne dit pas mon ami. On dit, mon ami, il faut que le N vienne pour faire la liaison. Et c'est ça qu'on lise. Quand Warsh dit mana, mana, c'est de cette manière, mon ami. Walaqad arsalna, c'est ton enfant. C'est la même chose que ça. Donc,
quand nous entendons des lectures différentes dans le Coran et qu'on s'étonne, rien n'est étonnant, c'est qu'on ne connaît pas. Mais tout est exact, c'est dans les règles de l'art, de la langue arabe, que l'imam lit. Le Hamza, en arabe, c'est pas A, mais pour un peu donner l'image, on dit c'est A. Puisque en français, le A ne peut pas avoir ce coup. A yu'minuna, on n'amène pas A. Il n'y a pas A. A yu', c'est le U qu'on essaye de heurter un peu pour le prononcer. Il est très lourd en arabe. C'est pourquoi les Arabes ont trouvé quatre manières de l'assouplir, soit de l'effacer, soit de faire un naql, donc quand vous entendez yuminun, yuminun, ya'lamun, ya'lamun, ya'kulun, ya'kulun, ya'murun, ya'murun, c'est de cette manière. Je précise encore que le Quraysh, la tribu à laquelle appartient le prophète, ne dit jamais ya'lamuna. Ils disent ya'lamuna. Ya'kuluna, ils disent ya'kuluna, bil ibdal. Khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim. Ici, il y a que dit absarihim, il y a que dit absarihim. Absarihim, donc nous avons trois prononciations. Vous pouvez aller. Faire une petite pause, mais vous pouvez finir, Inch'Allah. D'accord, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème. Merci. Wa ala absarihim, nous avons absarihim, nous avons absarihim, nous avons absarihim. Et ça, c'est dû, c'est pas puisque le mot change de sens, non, c'est que les Arabes prononçaient ainsi. Il y a parmi les tribus qui ne peuvent pas et qui ont de très sérieuses difficultés à dire absarihim. Il dit toujours absarihim. Et il y a des tribus qui disent absarihim. Ils ne peuvent que ça. Et il y a des autres qui disent absarihim. Donc c'est pour montrer que toutes les différences qu'on peut entendre ici, ou disons dans la lecture du Coran, c'est la différence de prononciation des tribus arabes que le prophète a reconnu lui-même. Donc le reste, Inch'Allah ta'ala, on va le compléter après la pause, Inch'Allah. Merci à vous. Nous savons qu'il y a quelques qira'ats. Est-ce qu'il peut nous faire des qira'ats dans une qira'at, par exemple, dans une salat, nous pouvons nous faire des qira'ats, par exemple, le warsh ou le hafs. Jazakum Allah khair. Autre question ? Khalifa, il y a quelque chose ? Cher, je poserai la question en français. Dans votre traduction avant, sur l'importance de la langue arabe, vous avez dit que c'était une des meilleures langues. Et puis, lorsque vous l'avez abordé ce sujet en arabe, vous avez dit que la langue arabe est une des meilleures langues. Donc, peut-être qu'on a besoin de quelques précisions là-dessus, parce qu'on pourrait croire que... Et à un moment donné, vous disiez aussi que la langue arabe est une langue comme toutes les autres. C'est-à-dire, elle répond au même mécanisme linguistique que n'importe quelle langue. Donc, il y avait une petite contradiction, peut-être. À un moment donné, vous dites que c'est la meilleure langue, qu'elle contient des secrets qui n'existent pas ailleurs. Et par la suite, vous dites aussi que, voilà, ça, elle est une langue comme toutes les autres langues. Okay. Ouais, je répète. Ah. C'est le micro, peut-être, que... Oui. Thank you.
D'accord, ok. Salamakoum, merci. Je voulais juste revenir sur ce que vous avez dit, le hadith qui dit qu'il y a sept, vous ne l'avez pas dit en arabe, mais je crois que c'est sept huruf pour le Coran. Et je commence par Asseyida. C'est qu'il faut savoir que le mot harf en tant que tel n'existait pas en tant que B, T, S, J n'existait pas au temps des prophètes. C'est-à-dire que ça existait, mais on ne savait pas, puisqu'en ce moment tout le monde était illettré. C'est après le Hijr que le prophète a immigré vers Médine que les Sahaba ont commencé à apprendre l'écriture, comment écrire. Malgré qu'ils connaissent qu'il y a B, S, M, A, L, L, H, ils savaient ça, mais l'utilisation des harf toujours désignée dans le Coran, ou disons dans en la matière, désignait trois choses. Le mot lui-même, pas la lettre. Quand on dit un enfant, enfant, les Arabes appelaient ça lettre, harf. Et nous savons qu'enfant, il y a E comme lettre, M comme lettre, F comme lettre, A comme lettre, N comme lettre, T comme lettre. Mais ces six lettres, on l'appelait harf. Ou une manière de lire la totalité du Coran. La manière dont Abdullah ibn Mas'ud lisait la totalité du Coran, on appelait fi harf Abdullah ibn Mas'ud. Alors que harf nous désigne actuellement qui ne sont lettres. Mais dans le premier cas, ça a désigné un mot. Dans le deuxième cas, ça a désigné la totalité du Coran, mais particulièrement dans le Coran. Et harf encore désignait la manière de faire. Donc quand le prophète dit, celui qui lit le Coran a avec chaque harf, ashru hasanat, la aqulu alif la mim harf, tout le monde sait qu'alif la mim c'est trois harf qu'on a écrit. Mais en réalité c'est neuf harf. Alif c'est trois, lam c'est trois, mim c'est trois. Mais ces trois, ces neuf représentés par trois lettres, les trois, le problème, les a appelés harf. Pourquoi? Parce que ce n'était pas le temps d'épeler l'arabe. Ils utilisaient toujours harf comme mot, pas comme lettre. Et je te dis qu'il y a une manière encore, on disait à la harf fulan, la manière de tel de lire le Coran. Donc, quand le hadith dit « Unzil al-Qur'an ala sab'ati ahrufin » On ne parle pas des lettres A, B, C, D. On ne parle pas des mots Zahaba Jalasa. On parle des manières de la lecture du Coran. Je crois que c'est clair. Merci. Pour monsieur, je disais que l'arabe contient des particularités et des beautés et disons et des secrets insondés. Oui, parce que
nous ne connaissons pas pourquoi toutes les langues expriment le besoin de celui qui parle, s'il aime, s'il n'aime pas, s'il informe, s'il s'interroge, et que toutes les langues se composent des verbes et des noms et des prépositions, et toutes les langues ont des... Bon, une personne peut exprimer d'une manière la plus belle, la plus tendre, et la plus violente, et la plus blessante, il peut lui être Dieu, il peut devenir mécréant, il peut faire du mal ou dire du mal, des poèmes. Toutes les langues sont égales dans ce domaine. Mais le secret que l'arabe a, c'est le secret qui dépasse le niveau humain. C'est que quand Dieu lui-même, il choisit cette langue pour prononcer ou dire son dernier message, ça ne peut être vraiment qu'à partir des choses très particulières. Dans Sourate Fussilat, certains mécréants avaient demandé, Mohammed n'a parlé que de l'arabe. Et nous sommes des Arabes. Et si vraiment c'est Dieu qui l'enseigne, pourquoi n'a pas parlé une autre langue qui n'est pas l'arabe? Vous connaissez, dans toutes les langues, nous avons la désignation des locuteurs de cette langue et les étrangers à cette langue. En arabe, c'est arabe. Toutes les autres nations qui ne sont pas arabes, c'est ajami. Ajami, qu'il soit russe, qu'il soit bengal, qu'il soit bengalais, qu'il soit pakistanais, français, allemand, africain, tout c'est ajami. Mais si c'est Dieu qui révèle à Mohammed, lui, il parle l'arabe que nous parlons. Et le Coran qu'il a amené, c'est un arabe que nous parlons. Si c'est vraiment Dieu qui lui a révélé ce Coran, pourquoi le Coran ne peut pas être une autre langue que nous ne connaissons pas et que nous savons que Mohammed ne peut pas parler de cette langue, donc s'il la parle, c'est que Dieu qui lui a révélé. Wa qalu law la fussilat ayatuhu a'jamiyun wa arabi. C'est une interrogation très difficile pour les mécréants. Dieu a dit que vous êtes arabe. Donc, il faut qu'on parle arabe avec vous pour que vous compreniez. Puisque vous êtes chargé de prêcher l'islam. Et si vous voulez encore qu'on amène une autre langue que l'arabe et qu'on mélange, est-ce que ça va bien? Non. Même dans les traductions, on met la langue de départ à côté, la langue d'arrivée à côté. On ne mélange pas. Donc dans le Coran, vous, les Arabes, vous êtes chargés de prêcher l'islam, de le véhiculer. Il faut qu'on vous parle clairement. Donc, en tant que langue, au niveau humain, toutes les langues sont égales. Mais pourquoi Dieu a choisi l'arabe? Voilà le fort de l'arabe, la particularité de l'arabe. Et ce n'est pas encore pour rien. Dans Sourate Al-An'am, il a dit « Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi » Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatihi » C'est lui qui sait là où il doit mettre son message. Et c'est l'arabe qui a continué
le message. Donc il y a deux, il y a le message, il y a l'arabe. Donc c'est l'arabe qui a contenu le message, mais ce n'est pas tout l'arabe qui est le message, c'est différent. De cet attendu, l'arabe est la meilleure des langues. Mais hors de ce côté de divinité, toutes les langues sont égales. Elles se composent de verbes et de noms et de prépositions. Rien que ça. Toutes les langues du monde, il n'y a pas d'exception. Si on parle tout d'abord qu'une langue, sa valeur, et qu'il est répandu, c'est l'anglais qui est la meilleure langue. Donc d'ailleurs, tous les hauts fonctionnaires de la France elle-même comprennent l'anglais. Tous les hauts fonctionnaires de l'Espagne, de l'Allemagne, de la Russie, de la Chine, et partout, tout le monde comprend l'anglais. Mais la valeur d'une langue, la valeur d'une langue, c'est selon les considérations par lesquelles on juge la langue. Côté large, c'est l'anglais. Côté facilité, je ne sais pas. Mais côté divine, en tant que l'islam qu'on parle, l'arabe est indiscutablement la meilleure langue possible. Puisque c'est Dieu qui sait qu'il nous a créés. « Wa min ayati ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum » Il connaît qu'il y a une grande diversité linguistique, mais il a choisi cette langue. Je crois que vous m'avez compris. Il n'y a aucune contradiction. Merci beaucoup. La question que monsieur a soulevée, la première fois qu'on en a débattu, c'était vers 380 Égyre ou 342 Égyre. Parce que je me rappelle qu'en ce moment, Ibn Khalawai était décédé. Et que je savais qu'Abu Tayyib Ibn Ghalboun était vivant. Et qu'Abu Tayyib Ibn Ghalboun, c'est le père d'Abu al-Hassan Ibn Ghalboun, l'un des principaux chefs des Ad-Dani. Il est décédé en 401. Et nous savons qu'Adani, c'est l'élève d'Abu al-Hassan. Abu al-Hassan, c'est l'élève de son père, Abu Tayyib. Abu Tayyib, c'est l'élève d'Ibn Khalawai. Ibn Khalawai a dit dans son livre qu'il a lu la totalité des Corans de 7 ra'at 4 fois à Ibn Mujahid. On disait, puisque il y a 10, on ne dit pas version, on dit harf, manière de lecture du Coran. On venait de dire tout à l'heure que harf, au début de l'arabe, disons au moment de révélation, ne veut pas dire une lettre, veut dire un mot ou une manière de lire, puisqu'ils étaient en alphabet. En alphabet, on ne peut pas savoir des harf. La question se posait, est-ce que dans le Coran, on peut lire, fi salati par exemple, dans la prière, toutes les versions ou plus d'une version? Il y a eu un grand débat, mais je crois que les tranchées vers 799, entre 799 et 730, et 830 par Ibn al-Jazari. Tout d'abord, Ibn al-Jazari, il faut savoir que c'est un grand muhadith, un vrai intellectuel, qui avait toutes les qualités pour parler, quand même, du Coran. Il a dit qu'il faut tout d'abord distinguer deux choses, le lecteur lui-même et la lecture elle-même. Le lecteur, si c'est un savant, quelqu'un qui connaît,
Mélanger les versions, vraiment, ce n'est pas bon. Celui qui ne connaît pas, il n'y a aucun problème. Il ne connaît pas, puisque toutes les versions, il y a à peu près 1018 chaînes. À partir d'Ibn al-Jazari au prophète. 1018 chaînes. Vous connaissez notre cheikh, le très excellent Aïmar Rouch du Souhait, dans son édition de An-Nashr fil Qira'at al-Ashr, de 5 tomes. Ibn al-Jazari, l'auteur lui-même, a compté 980. Mais lui, il a compté 1018, ce qui est très exact. Parce qu'Ibn al-Jazari dit « At-tayyiba, bithnayni fi thnayni wa illa arba'u fahya zuha alfi tariq in tajma'u. » Il y a 1018 chaînes qui mènent au prophète. Pour qu'un mot coranique soit Coran, il faut qu'il soit authentifié par, écoutez-moi bien, pas une chaîne, non, par plus de trois chaînes, ou au moins deux chaînes, deux à trois. Mais une seule ne suffit pas, qui mène au prophète. Ces chaînes sont composées des personnes que nous connaissons. Et toutes les personnes qui sont citées dans ces chaînes se trouvent dans Rayatul Nihaya, ils sont aux environs des 4918 personnes. Rayatul Nihaya et Ibn al-Jazari. Donc on les connaît, non seulement on connaît leur aptitude, mais on connaît leur date de naissance, leur généalogie, leurs chefs et leurs élèves, et avec des anecdotes et certaines particularités. Ici, il me plaît de citer ici que la chaîne coranique de Al-Qira'at al-Ashr, la plus répandue, c'est celui de Al-Amyuti. Et Al-Amyuti a terminé toutes les lectures du Coran des 1018 voix, disons chaînes, qui mènent au prophète à l'âge de 10 ans. Mais c'est étonnant. C'est difficile à croire. Et dans ces chaînes, dans Rayatul Nihaya, vous trouvez qu'on dit que tel a appris de ça. Il dit que non, ce n'est pas possible parce que celui-là est décédé de telle année alors que celui-là avait l'âge tel. Il y en a beaucoup. On a fait tout ce qu'il faut pour protéger ce Coran. Je donne un autre exemple. D'habitude, Al-Qira'at al-Ashr al-Sughra, Al-Qira'at al-Ashr al-Sughra, n'ont que 20 voix qui mènent au prophète. Al-Qira'at al-Ashr al-Kubra ont 1018. Donc là, puisque c'est la même chose, il est très difficile d'imaginer qu'il existe dans Al-Qira'at al-Sughra ce qui n'existe pas dans Al-Qira'at al-Ashr al-Kubra. Ou pour parler français, il existe quatre mots ou quatre manières de lecture du Coran, de lecture, quatre manières ou quatre mots dont il y a quatre manières de les lire qui existent dans les 10 qu'on dit les plus étroites et qui n'existent pas dans les 10 ra'at qui sont plus larges. Le premier, la yakhruju illa nakidam. Ça existe fi durra, il n'existe pas fi tayyiba. Aja'altum suqata, 2, wa amarata, 3, wa tashdidu fatu gharriqakum fi surat al-Isra. Cela existe là-bas, il n'existe pas ici. Donc, c'était une parenthèse de lire que la lecture du Coran, pour celui qui ne connaît pas, il peut lire de n'importe quelle manière
à condition que ça soit rapporté par les livres authentiques qui ont clarifié la chaîne, nommé des personnes, et par étude, on connaît que oui, celui-là a rencontré celui-là, et celui-là a rencontré l'autre, et celui-là a rencontré l'autre, et on connaît leur personnalité et leur morale selon les témoignages de leurs contemporains. Impossible. Chaque mot du Coran qui ne passe pas par là, ce n'est pas correct. Donc, Ibn al-Jazari dit que celui qui ne connaît pas peut lire tout ce qui est authentifié, sans même respecter, puisqu'il ne connaît pas, respecter que c'est Warsh, c'est Hafs, c'est Douri, c'est Qaroun. Mais pour celui qui connaît, si c'est pour montrer que c'est légal, il n'y a pas de problème. Mais si c'est pour montrer que c'est comme ça qu'on lit, ce n'est pas correct. Et ça, à condition que tu lis, tu dis « Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun qalun » Et tu vas « Alladhina yu'minuna bima unzile » Taqulu yu'minuna » Et tu tires « bima unzile ilek » Ça ne peut être qu'on marche, ou au moins souci. Et ceux-là ne font pas « mimma razaqnahum yunfiqun » Il dit, si ce sont deux versets différents encore, différents, il n'y a pas de problème. Puisque tout vient de Dieu. Mais la meilleure manière, c'est que quand tu commences, que tu suis la version que tu as choisie jusqu'à la fin, en prière, à la deuxième raka, tu peux choisir n'importe quelle version. Mais dans un même verset, lire toutes les versions ou deux, vraiment, ce n'est pas souhaitable. Si je profite pour dire que Ibn al-Arabi, al-Maliki, a parlé des choses qui sont très difficiles à comprendre, et d'ailleurs, je ne me doute pas qu'il est en erreur. Il a dit que la lecture du Coran, tout ce qui est venu du prophète, n'est pas tenu à respecter. Tu peux lire n'importe comment que tu veux, à condition que ça soit rapporté au prophète, du prophète. Tu peux dire « Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqoon » والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون تي دي كوم سا alors que tout le monde sait que ça n'existe pas. Il dit que tu peux le dire, mais ça, tout Ibn Taymiyyah et tout le monde le contredit. Pour résumer, lire le Coran d'une version dans la première raka et à la deuxième raka changer, tout le monde est d'accord que c'est possible. Et dans un même raka, lire ce verset de cette version, la deuxième verset de l'autre version, le troisième verset de troisième version, oui, c'est possible, c'est légal, mais ce n'est pas souhaitable. Le souhaitable, c'est de cette version que tu lises, de cette raka, que la version soit même, deuxième raka même encore, ou que tu changes la version, en tout cas que ça soit différent. De préférable même, l'imam doit respecter vraiment dans sa mosquée une seule version, et surtout si les gens ne connaissent pas. Et si c'est l'assemblée qui lui a demandé de changer, il n'y a pas de problème. Et s'il le peut. C'était la réponse. Merci. S'il y a d'autres questions. Oui, comme ça c'est mieux que le micro. Oui.
C'est que s'il y a un grand débat sur ce qu'on appelle tawatur, c'est un mot que je ne peux pas traduire en français. Non, collectif, hada jama'i. Notoire, encore, c'est pas ça, parce que notoire vient de noter, alors tawatur, c'est la multiplicité concordante. Alors que même ça ne désigne pas la réalité tawatur. Tawatur, peut-être, c'est un mot. Alors, parce qu'il faut savoir que tawatur vient d'un seul, minal witri. Mais dans tous les cas, Ibn al-Jazari, dans son livre At-Tamhid, a parlé que les conditions pour que le Coran soit considéré, pas arabe, mais le Coran, qu'il ait ce qu'on appelle tawatur. Tawatur, il faut savoir, c'est un mot technique, mais c'est un mot très étranger dans le domaine coranique. On ne l'a pas utilisé dans le Coran qu'au plus de 4 siècles après le prophète. Donc c'est un mot étranger. C'est un mot de muhadithin. Imaginez que nous avons un problème mécanique dans notre véhicule et qu'on amène des théories de médecine pour le régler, ce n'est pas possible. Quand tu amènes ton véhicule chez un mécanicien, il te dit que le glycémie de ton véhicule est à 3. la glycémie est à 3,5, donc il a une diabète, ce n'est pas possible. Donc c'est ce qu'on a fait. Au début, il y avait des courants. Jusqu'à la fin du Moutabi'in, les spécialistes de l'enseignement du Coran étaient 229 personnes, les Sahaba et les Moutabi'in compris. Je ne dis pas les lecteurs du Coran, mais je dis les spécialistes des transmissions du Coran. Il y a une grande différence. Tous les Sahaba lisaient le Coran. Des mêmes qu'on dit des tabi'in. Mais ceux qui sont assis et se spécialisés à la transmission du Coran, leur nombre est très exact, 229 personnes. Avant que je lise ça, moi je croyais qu'ils sont des milliers. Et ceux-là n'ont jamais utilisé à tawatur. Oui, je dis que le Coran se compose de 77 436 mots de Riwayat Hafs. Et ça, ce n'est pas moi qui l'ai dit, c'est quelqu'un qui s'appelle Zambl Kawi, c'est un vrai spécialiste de recensement. Il l'a édité dans Moutaqa Ahli Tafsir. Et en 2017, en Allemagne, le recensement encore de ces mots a donné même nombre, 77 436 mots. Et les Al-Qurra et l'Ashara ont différence des manières de lecture sur 1206 mots. Mais tenez-vous bien, certains mots vont jusqu'à 36 fois, comme Ibrahim. Ou Kunfayakoun va jusqu'à 8, ou disons 6 exactement. Donc ça, cette multiplication peut amener jusqu'à 3800 endroits. On ne dit pas mots, les mots sont 1206. Et ces mots, les 1206, donc disons le reste, c'est mutawatir, puisque tout le monde est d'accord.
Puis encore, il faut savoir que le recensement que j'ai fait ne concerne que ce qu'on appelle Farsh. Pas Al-Usul, Farsh. Et Farsh encore pour des Chatibi peut être différent des Tayyiba. On dépend des Tayyiba. أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم يعقوب يقرأ أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم cette manière de lire حصرت صدورهم حصرت صدورهم les linguistiques disent que celle-là qui va avec l'istile de la sourate, ou disons du verset. Mais les sahabas ont écrit « Hasrat Suduru ». Donc, puisque c'est seul Ya'qub qui a lu de cette manière, on dit « donc laisse mutawatir ». Allons wa anta saddaqu khayr c'est seul asim qui lit wa anta saddaqu wa taqu yawman turja'una sul abu amr et yaqub yaquluna wa taqu yawman tarji'una fa azallahuma ash-shaytan sul hamza di fa azallahuma ash-shaytan wa min sharri an-nafithati fil 'uqadi سل يعقوب دي من شر النافثات في العقد donc on dit que pour que ça soit tawatur il faut que ceux qui ont rapporté cette manière de lire ce mot soient au moins 3, 4, 5 ou selon disons les différences de Al-Usul ce qui la définition de tawatur Mais je t'ai dit au début que Tawatur, c'est un mot étranger dans les sciences coraniques. Donc, on ne peut pas l'utiliser. Tu as envie de me poser la question qu'utiliser Al-Qurra? Je te dis, c'est Al-Istifadatu wa Shuhratu. Al-Istifadatu wa Shuhratu. Que ça soit connu. C'est ça. Dans ce domaine, Ibn al-Jazari, le Kitab al-Tamhid, là où il parlait al-Tawatur, il l'a écrit alors qu'il avait 18 ans. Al-Tayyiba, il l'a fait alors qu'il avait 50 ans. Il a corrigé. Il a dit وكل ما وافق وجه نحوي وكان للرسم احتمالا يحوي وصح اسنادا هو القران فهذه الثلاثه الاركان وحيث ما يختل او يختل ركن اثبتي شذوذه لو انه في السبعه دونك سي لا dernière position d'Ibn al-Jazari c'est que ça soit rapporté des prophètes, vérifié et authentifié. Mais Tawatur, c'est un mot étranger dans ce domaine. Je crois que j'ai... Allez-y. هو ليس فقط رجع بل ترك في مقدمة النشر كتب هناك قريب من 100 صفحة في هذا الموضع بالذات وأن التواتر الذي كان تكلم به واشترطه غير صحيح وتركه نهائيا وصحح قوله في مقدمة الطيبة في مقدمة النشر أولا ثم في مقدمة الطيبة التي نظم بها النشر نعم
بارك الله فيكم. بارك الله فيك على هذه المداخلة. عندي سؤال في الحفظ، في الحفظ، حفظ القرآن. يعني كثير من الطلبة يحفظون القرآن، تسمعوني؟ أزل الميكروفون حتى أسمعك. نعم. لكن نود أن نرد على هذا حتى لا أنسى. أنا بليد ما أحفظ جيدا. مولانا، هذه إشكالية تعرض لها محمد بن سحنون وابن خلدون معا. هو محمد بن سحنون يرى أن القارئ يبدأ بالقرآن وبالعلوم الشرعية معا، يعني حسب سنه وحسب الوقت المتاح له يقرأ شيئا من القرآن ويقرأ شيئا من الفقه والآداب والأحاديث القليلة التي تناسب سنه. وابن خلدون في مقدمته يذكر شيئين، ما كان وما يريده هو. الذي كان أن الشباب يحفظون القرآن ويتعلمون الرسم والضبط ثم ينتقلون إلى العلوم الأخرى، وهو يفضل قبل أن يذهب إلى القرآن أن يتعلم القراءة وكذا وكذا، ثم يدخل في الشعر والأدب وبعد ذلك يتعلم القرآن ويكون ذوقه أحسن. وهذه المشكلة التي نراها ليست مشكلة متعلقة بالقرآن، وإنما هي مشكلة المنهج. فعندنا في السنغال وموريتانيا وكثير من المغرب الولد يتعلم القرآن حتى يحفظ ويتقن ويكون قد وصل إلى سن المراهقة، وأولياؤه ولا شيخه يستطيعون أن يضغطوا عليه. يمكن أن يكون يحب العلم يذهب ويتعلم، وممكن أن لا يحب فيفوته خير كثير. هذه مشكلة منهجية، المنهج المتبع. هو لما كان صغيرا يتبع كل منهج فرض عليه، سواء بجمعهما أو بتركهما أو بإفراد أحدهما. لكن لوحظ أن جمع حفظ القرآن بأية مادة أخرى إما أن يفوت الحفظ وإما أن يؤخره كثيرا. هذا لوحظ في كل التجارب الموجودة. ولذلك إلا من انتهجوا منهج المدارس الحديثة لم نرى، أو لا نعلم على الأقل، يعني منهجا
للبلد مستقرا لكل الناس يجمع حفظ القرآن بمواد أخرى، غالبا صاحبه في باكستان وفي السنغال وفي موريتانيا، الذين يحفظون القرآن يحفظون القرآن مبكرا وينتهون من ذلك، يذهبون إلى المدارس أو كذا، لكن في الغالب لما ينتهون من الحفظ يكون سنهم قد تقدم، يجب أن توضع لهم مناهج خاصة مختلفة عن مناهج الأولاد الذين بدأوا من الروضة، ولهم نظام ومنهج ومألوف مختلف عن نظامهم ومنهجهم ومألوفهم. هذا ما يسمى بالتعليم العتيق عندكم في المغرب، وكذلك والذي يسمى في الجزائر، وهو الذي هو منهج الأزهر الذي جمع بين الدراسة الحديثة، وهو منهج فريد. المهم جمع بينهما هو المثالي، ولكنه صعب جدا. جمع الدراستين هو المثالي ولكنه صعب جدا، لأن دراسة القرآن فيها قسوة. نعم، تدريس القرآن فيها قسوة، ولذلك الفقهاء وضعوا لها، فقهاء المالكية وضعوا لتعليم القرآن ضوابط معينة وفقه متكامل نظمه أبو بكر الأحمدي. ففي ضرب الولد مثلا، نحن جميعا نعرف أن الضرب غير محبذ، ويقول فمنه ممتثل ومنحرف، فالضرب لاختلافهم قد يختلف، أما الذي يصلحه الكلام بلا خلاف ضربه حرام، وضربهم بالصوت أيضا بينا، وكون صوتهم عريضا لينا لك عقوق والد أو كذب أو ظلم أو إن هربوا عن مكتب. وأشهر القولين أن الضرب لا حد له وهو الذي قد نقل، بل هو عائد للاجتهاد بحسب الأزمان والأجساد، وما تولد بضرب حرم فيه الضمان والقصاص اللازمة. هذه نظم هنا كل ما كتبه القابسي في كتابه آداب المعلمين والمتعلمين، وننوه بأن القابسي ليس هو صاحب الفضل في ذلك، الفضل لمحمد بن سحنون. نعم، السؤال. نعم، الفرنسي. أعطى مثلا، نعم، يا سيدي، هو كما تفضل الشيخ مصطفى الفرنسية، يجيب على ضرب أو هما سؤالان؟ سؤالان يعني. أي نعم، بالنسبة لضرب هذا ليس في خصوص القرآن، هذا من المفردات اللغوية، يعني أمور معجمية في اللغة. لما تذهب للقاموس باب الباء حرف الضاد وتصل إلى ضرب ستجد بأنه قد يكون عسلا، وقد يكون مشيا في الأرض يضربون في الأرض، وقد يكون قولا، وقد يكون فرضا، وقد يكون معانيه مختلفة. هذه المعاني تؤخذ من المعاجم ويستشهد بها من النثر والشعر العربيين. هذه في اللغة ضرب مثل جعل ومثل قال، يقال قال فلان
بمعنى تكلم، وقال فلان بمعنى مارس قيلولة، وقال فلان بمعنى كره. هذه معاني معجمية وهي محصورة، وقد ذكرنا بأن الأصول اللغة العربية في أوسع قاموس عربي الذي هو تاج العروس للزبيدي هي 11,978، ولكل جذر من هذه الجذور أبنية مختلفة، ولكل بنية من هذه إما معنى على الأقل أو معاني متعددة على الأكثر، هذه تؤخذ من هناك. أما بالنسبة لحروف التهجي في رؤوس السور، وقد تكلم الناس فيه كثيرا، وأحسن ما رأيته ما وجد في تفسير الجلالين ألف لام ميم، الله أعلم بمراده بذلك، هو الموجود هناك، والباقي أنا لا أعرفه. نعم، من باب واسع ومريح. نعم، لا، التفاسير والقراءات كما لا يخفى عليك، نعطي مثالا واحدا وهي ليس بهذه الكثرة، فأنت تجد أن أبا جعفر ويعقوب وحمزة يقولون إلا أن يخاف ألا يقيم حدود الله، ويقرأ الباقون إلا أن يخاف، ففي ضم الياء وفتحها يتوقف ألف التثنية لمن؟ إلا أن يخاف الزوجين، وإلا أن يخاف هما أيضا، لكن الخائفين ليس هما، هما مفعولين الآن. الرجل متزوج بامرأة وحصل بينهما شيء، وصلنا إلى مسألة هل يمكن أن يلتقي من جديد أو لا، فقراءة الجمهور يسند معرفة ذلك إلى الزوجين، وهذا يحتاج إلى تقوى كبير، أنا هذه المرأة أحبها وهي تحبني، يمكن أن نخفي شيئا ونلتقي. وقراءة حمزة ويعقوب وأبو جعفر يسند ذلك إلى أولي الأمر، أولي أمرهما يعرفان ماذا يجري في الحقيقة، إلا أن يخاف ألا يكمل، أن ننظر أفضل ألا يلتقي أنه حدث كذا وكذا وكذا وكذا، فإذا التقيا من جديد يمكن يكون كذا وكذا. والآية الثانية في نفس سورة البقرة حتى يطهرن، الكتابة الصحابة كتبوا ياء وطاء وهاء وراء ونونا، لكن حمزة وكسائي وخلف وشعبة قرأوا حتى يطهرن، معنى ذلك أن المرأة التي رأت دورها فإن انقطع ورأت القصة أو يعني طهرت يعني توقف الدم حتى يطهر من الحيض، يجوز لزوجها أن يأتيها قبل الغسل، ومن قرأ هكذا واشترط الغسل أخذه من الأحاديث وليس من منطوق القرآن. فالذين قرأوا حتى يطهرن يقولن حتى يغتسلن، إذن عندهم توقف الدم ليس محللا للرجل أن يأتيها، لا بد من التطهر بالماء أو بما يقوم مقامه. وهذه الاختلافات الموجودة هي توجد دائما في مثل هذه، وأكثر خلافات المفسرين ليس في هذه الكلمات 1206 بل في الوقوف التي هي علامات الترقيم
نحن نعرف علامات الترقيم فاصلة نقطة نقطتين كذا وكذا، وهذه حدثت في اللغة العربية سنة 1912. قبل ذلك، قبل 1912، لا يوجد خط عربي فيها فاصلة ونقطة وكذا، لا يوجد، لا يوجد. أيوة، هذه سنة 1912 تم وضعها وأقرتها مجمع، أقرها مجمع اللغة العربية بعد ذلك عندما أنشئ، وزادوا عليها علامات أخرى. هذه العلامات الترقيم يقوم مقامها صلي قلي جيم ميم، هذه تقوم مقامها، لأنه لا يجوز في خط في سطر سواد الصحابة أن نضع هناك شيئا، وكل ما زاد على ذلك مما يوضح يسمى ضبطا، كله يكون في الفوق، إما الكسرة وما وأصلها وما يؤول إليها يكون فوق. لذلك هذه علامة الترقيم لا تكون هناك، وإنما هذه علامة الوقف والصلة، والصلة أولى وكذا، هي التي يجعل القراء أو المفسرين يختلفون في تفسير القرآن. بارك الله فيكم. هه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 ه